Nang jarang kemana-mana, kada pati dipakai urang lagi. Nya guru tu sudah tuha banget, kada pati dipakai kada lagi. Ulun ni gin sudah tuha, ada dican lagi urang Banjar ni maundang, mangalihi maharagu ni ai. Nah, nang apa haja mun barang tuha tu kada pati dipakai kada. Bini gin sudah tuha kada pati dipakai kada lagi. Lah barang tuha kaya apa? Batutuhaan. Nah, mau begamat nang apang mun sudah mangga. Nah, sikung mangga, nah, sikung mahiyak kada susah lalu. Aduh hai. Jadi bagana di kampung. Nang satu lain lagi, imam batahi cacak. Rakaat pertama tahi cacak tu ada di telapak betis imam. Jadi begitu makmum melihat tahi cacak, subhanallah jar makmum. Lah bingung lah imam. Pikir imam, di mana salah saya? Orang baru serakaat dapat, di mana salahnya? Subhanallah. Panas imam. Orang kada salah disasalahakan. Mandang ke belakang, apa salahku? Ujar imam. Jar nang di belakang, subhanallah, tahi cacak aja. Ada kisah pengantin hanyar. Nah, kali ini ada kejadian. Aku ulun dapat di urang jua. Pengantin hanyar ni handak sembahyang, handak bemalam di rumah mintuha. Dikira minantu, mintuha ni penyembahyang. Dikira mintuha, minantu penyembahyang. Padahal sama asli kada penyembahyang. Tapi bagus jua baik sangka. Jadi minantu inya sebelum ke rumah mintuha menukar hulu kitab panduan azan. Minantu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar minantu. Dua kali, jar sidin. Wah, jar mintuha, mantap minantuku nih. Bisa menyingkat azan. Lakas ai baudu, imbah baudu baimaman. Minantu jadi imam. Minantu karena merasa mintuha ada di belakang, membaca Fatihah belagu habis-habisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus pimpinan majelis taklim, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, kata Nabi, "Al-afiyatu ala asyrati aujuhin." Kesejahteraan, keselamatan ada 10 macam jalannya. Khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Lima macam perkara ada di dunia, yang lima macamnya lagi nanti ada di akhirat. Setiap kita ingin hidup selamat, setiap kita ingin hidup sejahtera, cuman terkadang salah melangkah. Maka Nabi memberikan arahan supaya kita jangan salah melangkah. Untuk mendapatkan keselamatan, yang pertama al-ilmu. Hidup ini harus beilmu. Hidup harus senang dengan ilmu. Hidup harus senang dengan orang nang beilmu. Kenapa? Karena kata sahabat Ali, Al-ilmu khairu miras. Ilmu itu sepaling baik warisan. Maka itu kata Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang mau menempuh jalan untuk menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu, maka yakinlah bahwa kita yang senang itu sudah Allah mudahkan jalan menuju kepada surga. Cuman kata Imam Syafi'i radhiyallahu an, orang handak masuk surga itu amalannya ada empat. Pertama, kata beliau, kerjakan perintah Allah. Yang kedua, tinggalkan larangan. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, kita ni payah meninggalkan larangan dibanding mengerjakan perintah. Kalau mengerjakan perintah banyak orang bisa, tapi meninggalkan larangan yang payah. Tulak yasinan bisa, nyambati urang ngalih. Ha, bulik yasinan nyambati makanan gawian. Kada usah jauh lah. Umpama di kampung kita ni ada orang sugih hanyar pindah. Rumahnya itu, lokasi hagan rumah tu 1 hektar. Di halaman rumah ditata yang begitu indah. Tangganya gin belingkar kaya ular sawa nang belingkar tu nah. Kaya rumah nang ada di film Indosiar, yang film Suara Hati Istri, yang Ku Menangis Membayangkan. Nah, entah rumah siapa disyutingnya kada tahu jua. Sugih orangnya, rumahnya ampat tingkat. Lalu inya handak mengadakan selamatan rumah hanyar. Sekampungan kita diundang bisa datang. Begitu datang, sakalinya acaranya pembacaan Simtud Durar di tingkat bawah. Kada diputungnya, sejam hanyar selesai. Ujar tuan rumah, kita naik ke tingkat kedua. Dikira jemaah makanan, rupanya belum. Membaca berzanji pulang sampai selesai. Sabda habis itu, ujar tuan rumah, kita naikkan pulang ke tingkat tiga. Disangka makan, rupanya belum. Pembacaan maulid diba pulang. Sudah habis membaca maulid diba, naik ke nang keempat. Ada jemaah betakun, ujar jemaah, kita ni naik keempat ni makanan kenapakah? Oh, jar tuan rumah, belum. Umai pak aja, ganang nasib kawan. Kawan yang datang ni ada yang belum makan. Ujar nang tuan rumah, ulun ada nazar. Kalau selesai baulah rumah empat tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka ulun benazar. Ujar jemaah, benazar, benazar jua pak ai. Tapi jangan melibatakan orang. Ini talibat kami. Mun sampian benazar, pian ja surangan membaca. Kanapa kami diumpatakan? Tapi karena sudah telanjur, tinggal setingkat lagi, 3 jam dah. Paksa ai begamat sidin naik ke tingkat keempat, membaca Dia Ulami. Habis membaca Dia Ulami, sakali nang keluar apa? Bubur kacang. Maka bubur kacang tadi, sesuduknya di atas tu sinduknya kada bediam. Kunyuk sana, kunyuk sini, kunyuk sana, kunyuk sini, karena kabanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk mahirupi kuahnya, hanyar tatamu kacangnya. Pertanyaannya, pertanyaannya, kira-kira bulik dari rumah orang tu sanggup lah kada menyambat ya? Potongan nang bejilbab di hadapan ni dada harapan. Paling sampai ke simpang sana harunuman dah. Percuma aja jadi orang sugih aruh bubur kacang. Aku jar sidin walaupun susah, kalau bubur kacang tiga kali seminggu ku lawan. Padahal kan orang rumah kada salah. Di mana salahnya? Inya maundang kita salah lah? Kada. Membaca maulid Ali Al-Habsyi salah lah? Kada. Membaca berzanji salah lah? Kada. Membaca diba salah lah? Kada. Malah sunat. Membaca apa maulid Dia Ulami salah? Kada. Disurungi bubur kacang salah lah? Kada. Yang salah siapa? Ceritanya nang tasalah. Orang jangan cerita ngintu. Kada kawa kita meninggalkan menyambati orang, kada kawa. Berarti kan ngalih meninggalkan larangan daripada mengerjakan perintah. Kemudian urang tahlilan, Maunya kita tulak ke orang tahlilan tu ikhlas haja. Tulaki haja. Orang batahlil, batahlil haja. Orang badoa, baamin haja. Ada idangan disurung, makanan. Kada disurunginya, bulikan. Cuman bila minggu hadapan maundang lagi, jangan tulakan. Nang katiga amalannya, supaya nyaman masuk surga, belajar mengasihi para aulia Allah. Siapa dia? Al ulama warasatul anbiya. Letakkan orang alim di hati kita, apalagi ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntung kita yang dapat meletakkan orang soleh di dalam hati kita. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati sidin. Maka orang yang meletakkan orang alim di hati itu jalur surga nyaman. Karena ujar Nabi, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Sesungguhnya ada nanti dari kalangan manusia yang masuk surga majjanan, cuma-cuma, gratis, menurut hitung-hitungan orang ni tipis harapan. Handak langsung surga tanpa hisab tu tipis, tapi ternyata lepas hisab. Lalu ditanya, "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka ya Rasulullah?" Ujar Nabi, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama." Yang orang di hatinya ada menyayangi ulama. Karena al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris daripada nabi. Ulun katamu kitabnya tiga buah, lain-lain nama kitabnya. Nanti di akhirat jar ada hamba Allah nang handak digiring masuk ke dalam neraka. Cuman Allah dengan maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun, disuruh Allah malaikat cuba panggil tuh hambaku nang handak digiring ke neraka, dipanggil. Tanyai selama hidupnya pernahlah duduk berkumpul dengan orang-orang alim. Makanya kita hari ini beruntung dapat duduk dengan ahli bait Rasulillah, untung banget. Ini dalil kita di akhirat kaina. Apabila sudah pernah, sudah kata Allah, inya masuk surga dengan rahmatku bersama mereka orang nang alim tadi. Rupa kada pernah jua. Ditanya lagi nang kadua, pernahkah sekampung? Makanya kita ni beruntung pernah sekampung dengan orang alim. Di Kalimantan Selatan ni untung banget. Sekampung dengan Datuk Kelampayan, sekampung dengan Guru Sakumpul, han, sekampung lagi dengan nang pendiri nang Darussalam tuh. Jadi banyak banget orang alim di Kalimantan nih. Bauntung pian, jangan kemana-mana lagi, bediaman sini haja. Jangan pindah, jangan pindah. Apalagi ke Tungkal no kami jangan, mangalihi kami maharagu, di sini haja bediam. Untung sudah. Rupanya kada ada jua di kampung tu orang alim sudah. Tanya nang katiga, pernahlah makan taimbai wan orang alim? Sahidang. Makanya ulun waktu di Pekalongan, di Jawa Tengah, ulun munduk di Pekalongan 4 tahun dengan Punduk Pesantren Al-Masyhad, pengasuhnya almaghfurlah Mbah Kiai Ahmad Subki Masyhadi, sekarang anak sidin yang melanjutkan. Ulun munduk di sana tu, kalau makan sahidang dengan para habaib, dengan kiai paling senang, karena di Pekalongan itu banyak para habaib. Di sana ada haul 14 Sa'ban. Jadi saya pas puasa putih 3 hari, tinggal nang terakhir lagi lulus jam 4 imbah asar, besetup motor di hadapan. Sakalinya mbah yai kami baampat baading nang alim-alim tu dalam motor tu. Ada satu ketua MUI, sakalinya singgah sidin mengajak saya pergi bersama sidin. Kupiah ni gin sidin maambilakan, ulun masang baju sidin umpat mangemaiakan. Kenapa? Karena kiai sudah mahadang, sidin kiai jua. Akhirnya masuk ke dalam, sampai ke tempat sekitar jam 4.30, jam 5 hampir. Rupanya ada acara haulan para habaib dan para kiai. Ulun duduk dekat dengan kiai, pas berhadapan dengan almaghfurlah Habib Ahmad bin Habib Ali bin Habib Ahmad Sahibul Haul Al-Attas. Pas berhadapan mertuanya almaghfurlah Habib Tahir nang di Tegal. Jadi pas berhadapan jam 5.30, tinggal 20 menit lagi buka puasa. Makannya nasi samin, pupuk kambing nang besar tu malintang di dalam talam tu. Pas saya sehidangan, saya tinggal setengah jam lagi, 20 menit lagi buka puasa. Saya bingung, macam mana ini, teruskan puasa kah makan kah? Pikir hati, kapan lagi makan sehidang dengan Habib Ahmad nih? Mungkin kesempatan tidak datang dua kali. Kalau puasa bisa nanti-nanti bisa, isuk kawa puasa pulang. Tapi kalau sehidang ni kapan? Ini kebetulan haja pang, karena saya dengan kiai ulun, maka tahadap, akhirnya ulun makan. Biar nanti kalau ditanya oleh malaikat, pernah dak makan sehidang dengan ulama? Bukan ulama saja, tapi ahli baitnya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau luar biasa harismanya kalau untuk di Pekalongan. Habib Ali itu waktu meninggal dunia lautan manusia. Saya alhamdulillah jam 2 malam sedang bangun malam, ada pengumuman telah berpulang ke rahmatullah. Ternyata Habib Ali meninggal subuh Jumat. Saya jam 3 ke sana, Habib Ahmad panggil saya, minal Jambi barakah, yang dari Jambi, disuruh mencium jenazah beliau. Pertama kali saya mencium, baru itulah tasalah cium pulang, tecium hidung sidin. Kata Habib Ahmad, jangan, dahinya, diulang lagi. Setelah habis salat subuh, dak bisa lagi mendekat. Orang lautan manusia luar biasa. Jadi pernah sehidang dengan orang alim itu merupakan keistimewaan yang luar biasa. Rupanya kada pernah jua sehidang. Tanya, pernah dak menyayangi jadilah kepada orang alim? Kalau pernah, sudah, dosa diampuni, masuk surga dengan rahmatnya. Maka itu kita ni letakkanlah orang-orang soleh di dalam hati kita agar kita masuk surga dengan rahmat Allah. Kita handak membawa amal seorang tipis, maka berpeganglah kita kepada orang nang mulia untuk mendapatkan rahmat Allah. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Maka kita kada boleh putus asa dengan rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun tu kada pernah putus asa. Ditanamnya niur, habis matian dimakan babi. Tahun tu ditanam din pulang, habis matian kena kemarau. Tahun tu ditanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun dudi ditanam din pulang, niur bebuah, sidin nang mananam matian. Nah, orang bekabun sampai ke mati kada putus asa. Maka kita jangan putus asa, selalulah hadir di majelis ilmu. Kenapa? Karena hadir di majelis ilmu itu, ilmu adalah warisan Nabi. Selamat amal apa tidak tergantung ilmu. Amun baamal kada beilmu, dada harapan. Buktinya sudah karam sembahyang ada daerah sana Riau. Ulun diundang ke sana. Orangnya semalam masih hidup tahun nang tadi. Itu sembahyang sidin mun di sana namanya kaum. Kaum masjid, tukang tunggui masjid tuh. Rupanya orang imbah magrib aruh. Aruhan kaum kada diundang. Nah, itulah tuh aturannya kaum ni diundang. Ni kada, jadi sidin tatinggal. Urang imbah tahlilan, imbah badu'a, rupanya talambat. Mungkin makanannya nyaman, talambat. Sidin azan. Kada diundang pang azan sidin sampai waktu isya. Rupanya ada tamu dua. Nah, begitu tamu dua ni tadi, dikira sidin tamu ni bisa jadi imam. Rupanya kada. Kamat sidin. Begitu kamat, imbaham batutunjulan jadi imam. Ujar kaum, situ jadi imam. Ujar sidin, kada, kami numpang sembahyang, situ jadi imam. Batutunjulan, batutunjulan, kalah kaum. Karena badua musuh satu. Ditunjul din badua, tamaju kaum. Sembahyang ai. Jadi imam, baca Fatihah lapas, membaca surah tasangkut, membaca qul ya ayyuhal kafirun itu kan rawan sasat hujungnya tuh. Nah, alhamdulillah. Lakum dinukum dapat dah. Waliyadin nang kada dapat. Ha, kata ula-ulai sidin. Lakum dinukum, lakum dinukum, walad dolin jar sidin. Nah, karam tu terjadi tu. Kata nang di belakang, kenapa dua kali baamin? Itulah jar kaum, kenapa aku disuruh jadi imam? Akhirnya terpaksa surangan-surangan. Nang satu lain lagi, imam batahi cacak. Rakaat pertama tahi cacak tu ada di telapak betis imam. Jadi begitu makmum melihat tahi cacak, subhanallah jar makmum. Lah bingung lah imam. Pikir imam, di mana salah saya? Orang baru serakaat dapat, di mana salahnya? Subhanallah, panas imam. Orang kada salah disasalahakan. Mandang ke belakang, apa salahku? Ujar imam. Jar nang di belakang, subhanallah, tahi cacak ujar. Itu terjadi itu. Habis bubar sembahyang. Maka kada bisa. Amun kada beilmu kada bisa. Ada kisah pengantin hanyar. Nah, kali ini ada kejadian. Aku ulun dapat di urang jua. Pengantin hanyar ni handak sembahyang, handak bemalam di rumah mintuha. Dikira minantu, mintuha ni penyembahyang. Dikira mintuha, minantu penyembahyang. Padahal sama asli kada penyembahyang. Tapi bagus jua baik sangka. Jadi minantu inya sebelum ke rumah mintuha menukar hulu kitab panduan azan, panduan sembahyang menukar dah. Cuman azan tu kan panduannya Allahu Akbar, Allahu Akbar dua kali, tulisannya kan kaya itu. Subuh pertama tadahulu minantu bangun, minantu azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar minantu. Dua kali, jar sidin. Wah, jar mintuha, mantap minantuku nih, bisa menyingkat azan. Lakas ai baudu, imbah baudu baimaman. Minantu jadi imam. Minantu karena merasa mintuha ada di belakang, membaca Fatihah belagu habis-habisan. Nang mintuha kada mau kalah jua, baamin belagu jua. Asik belelaguan, sembahyang talimpua. Orang dua rakaat, bantainya tiga. Imbah sembahyang mintuha batakun, jarnya mintuha, kanapa nak ikam maka sembahyang subuh tiga rakaat? Ujar nang minantu batanya ka mertuanya, mimangnya bah jar di kampung ni berapa pasaran sembahyang subuh? Ujar nang mintuha, urang pasarannya dua jua. Mun kaitu bah haja nyaman ai, karena subuh ni telanjur tiga, berarti subuh isuk kita sarakaat haja lagi. Mana bisa, mun kada beilmu kan payah. Makanya kita ni penting beilmu. Maka itu kata Imam Syafi'i, "Laisa ba'dal faraid afdal min talabil ilmi." Tidak adalah perbuatan yang lebih baik setelah mengerjakan yang difardukan Allah dibanding menuntut ilmu. Kata Imam Sufyan bin Uyainah, "Lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an afdal minal ilmi wal fiqhi." Kata Imam Sufyan bin Uyainah, tidak ada seseorang yang diberikan Allah pangkat yang paling tinggi setelah pangkat kenabian dibanding ilmu dan paham fikih. Orang kalau beilmu nyaman. Orang beilmu ni kasarnya maakali urang gin boleh. Ada kisah di Jawa Timur katanya terjadi, tapi saya kada dapat jua dalil yang sahih, cuman urang bekisah. Bila kada betul, urang tu yang salah. Saya kan membantu-bantu saja, membantu urang salah. Jadi orang ni handak bekorban, sapinya satu, sapinya sikong, tapi handak bekorban urang belepan, sapi sikong. Kenapa? Karena inya anaknya banyak, handak bekorban seperanakan. Urang bahari kan bebanyakan anak. Punya prinsip ikan belanak masak wadi. Banyak anak, banyak rajaki. Amun wahini ikan belanak masak kuning. Banyak anak mama paning. Apa kada paning? Dilarang kaluar malam, kamarian kaluarnya. Bulik malam. Jar nang uma, kanapa ikam kaluar malam nak? Kan kada bulih kaluar malam. Ulun ma ai kada kaluar malam, kada ja ulun kaluar kamarian tadi, cuman bulik malam. Oh, jar nang uma, ayuha ikam mun handak kaluar malam, tapi bulik jangan tangah malam, sakalinya subuh hanyar bulik. Ujar nang uma, kanapa ikam maka subuh? Mama pang jar kada bulihakan tangah malam, jadi aku bulik subuh haja. Napa kada paning kawitan? Mun bahari kan urang nyaman bebebanyakan anak. Kami ading baading, jangan salah awan nang kaguguran, 16 urang. Mama syuting jua. Sikong mama kami, 16 urang. Hayaan ulun kami ni pembanyaknya sudah. Jadi ulun ceramah ke daerah Riau. Ada guru di situ. Jadi ulun takuni, berapa ikong anak guru? 18 jar. Mai jar ulun ngini urang kaya bisi pabrik surang, 18 anak. Urangnya kurus haja. Rupanya urang kurus ni membahayakan jua. 18 anak. Jadi handak bakurban baimbai saparanakan balapan. Ujar guru kada bulih, sapi saikung hagin batujuh pian. Amun balapan tatinggal saikung. Ulun ja amun daripada saikung tatinggal baik paraya bakurban. Mun kami bakandaraan di akhirat kena anak saikung bajalan, caka bajalan barataan haja sidin. Marah haja guru, tasarah pian haja. Jadi sidin mandangar-dangar ada urang alim di kampung nang jarang kamana-mana, kada pati dipakai urang lagi. Nya guru tu sudah tuha bangat, kada pati dipakai kada lagi. Ulun ni gin sudah tuha, ada dican lagi urang Banjar ni handak maundang, mangalihi maharagu banar ai. Nah, nangapa haja mun barang tuha tu kada pati dipakai kada. Bini gin sudah tuha kada pati dipakai kada lagi. Lah barang tuha kayapa? Batutuhaan. Nah, mau bagamat nangapang mun sudah mangga. Nah, saikung mangga, nah, saikung mahiyak kada cocok lalu. Aduh hai. Jadi bagana di kampung, ada mau kalah jua nang tuha nih. Bagana di kampung. Didatangi sidin, "Bolehlah guru, jar kami ni bekurban sapi seikung tapi belapan." Ujar guru tu, "Bulih ai." "Ai," jar guru, "urang di sana madahakan kada bulih." Jar guru, "Siapa yang bilang kada bulih? Bulih ai. Sapi sikung belapan bulih. Cuman aku handak batakun," jar sidin, "anakmu nang paling halui tu ganal kah halus kah?" Oh, jar sidin, "Anakku masih halui lagi. Kada ganal belum, tapi baligh haja sudah, tapi halui." Randah pulang. Halus, mun kami sana haloi, tahu di sini. Kacil, kacil, halus. Kami sana haloi, bahasa sungai lo kok, hujung sungai. Karena datuk kami orang Barabai merantau 150 tahun nang lalu kada bulik lagi. Jadi kami ini termasuk Banjar sasat di sana, kada kawa bulik. Nah, parlu ikam katahui, jar sidin, sapi itu kan tinggi ganal, anakmu kan halus randah, otomatis kan anakmu kada kawa bakayakat naik ka atas ngintu. Umai guru jar, jangan tatinggal anak ulun. Ulun ada, jar sidin, usul, supaya anak pian jangan tatinggal, pian manukar kambing saikung. Hagin kanaikan anakmu ka atas. Masuk akalnya. Akhirnya bekurban sapi seikung, kambing seikung, belapan, bulih. Siapa bilang kada bulih? Jangankan belapan, sapi seikung 10 orang bulih. Asal tambah kambing tiga. Itu namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kiai itu kada dilarang kada berpolitik, asal kana aja pakihnya. Tapi kalau kada beilmu, dasar maakali urang jua. Ada kisah kawan ulun. Nang bakisah ni urangnya matian dah. Jadi urang ni baparahu jungkung. Sakalinya tatamu pancing. Mun pian kada paham pancing, unjun. Mun kada paham unjun, pancing. Mun kada paham pancing, unjun. Mun kada paham unjun, babulik ka pancing pulang. Tangah hari ari, wabillahi taufik ai lagi. Nyaman jadi panceramah nih. Mun modal sudah handak habis, dibuli-bulikakan siapa yang melarang. Muntung-muntung ulun, nang bacakap ulun, suka-suka ulun, masalah buat lo. Gampang aja. Dapat pancing hanyut, diangkat sidin, sakalinya ternyata iwak tapah. Dalam kisah kada kurang 5 kilo. Dimasukakan ka jungkung, bingung handak dibuang sayangannya, handak diambil unjun urang. Datang ka rumah guru, nang ilmunya kada cukup. Cuman telanjur dikiau guru sudah. Datang batakun, "Kayapa guru," jar, "status ikan tapah nih, bulihlah kami makan? Iwak tapah nih bulihkah kami makan?" "Oh," jar guru, "kada bulih. Ini iwak urang." Tapi kada tahu guru ai, jar ulun, siapa nang ampun unjun. Kamana ulun membulikakan? Bulikakan ka Adul, kaluku Ihak ampunnya. Bulikan ka Ihak kaluku Adul. Oh, jar guru, tatap kada bulih hukumnya. Uma guru, jar, sayangnya leh. Cagaran tadi guru ai, jar, caka inya bulih, handak ulun tatak dua. Nang sebelah buntut hagin ulun, nang sebelah kapala hagin pian. Kaluku handak masak asam pedas kah? Nyaman guru ai. Tabayang ai parut tapah wan hintalunya tadi. Oh jar, amun dibagi dua kaina hulu. Ulun memang sudah ada membaca kitab bab bagi membagi. Tapi belum selesai. Belum imbah, belum tuntung lagi membaca. Ikam hadangi di sini, jar sidin. Aku manarusakan membaca, manuntungakan kitab tadi. Kaluku ada ha dalilnya nang mambulihakan, jar sidin. Sakalinya masuk kada lawas kaluar. Mau dibagi dua ja, bulihlah hukumnya. Ah, itu namanya kiai loka namanya. Hah, kenapa? Ilmunya kada cukup. Makanya kita selalulah hadir di majlis ilmu. Amun bisi anak pian, masukakan ka punduk. Bisi anak nang sudah kada munduk lagi, selalu hadir di majlis. Uma ai guru ai, jar, ulun ni handak bangat nyakulahakan anak, mamasukakan ka majlis, masukakan ka pasantren, tapi kami ni kada ada katurunan urang alim. Walaupun kada ada maraha. Kaya apa guru ai, jar? Abahnya ni tukang jarat burung baburak, han. Paniniannya tukang jarat harimau, han. Datuknya tukang tangkap buhaya. Kada ada katurunan urang alim. Kaya apa kami mundukakan? Maraha, ada kah kada kah, masukakan ha. Kaina ada haja tu manfaatnya. Ada kisah guru kampung. Di kampung ni guru bisi anak ampat lalakian. Jadi sudah bisi anak ampat tadi dimasukakan ka punduk pesantren. Begitu masuk ka punduk pesantren, cukup tahunnya disuruh bulik. Jadi sidin mantis anaknya nih. Kaya apa membaca kitabnya, hadirakan kaiknya. Bukti anu, jar kai ai, saksiakan nih, cucu pian nih bulik di punduk kaya apa, bisalah membaca kitab. Disuruh alih abahnya, ikam nang paling tuha baca kitab nih, bisakah? Sakalinya kada bisa. Ujar abahnya, napa ikam ulah di pesantren? Lawasnya munduk maka kada bisa membaca kitab. Ulun, jar, Bah ai, di pesantren kada pati mendalami kitab kada, ulun mendalami ilmu dukun mendukun. Nah ham, jar abahnya, kenapa ngini? Masuk pesantren keluar jadi mbah dukun. Sarik abahnya. Neneknya menagur, ujar kaiknya, kada usah disariki cucuan anakmu. Marah inya, berkah munduk tu ada haja tu manfaatnya. Berenai abahnya takutan lawan kaiknya. Sakalinya disuruh nang kadua pulang. Sakalinya kada bisa jua. Ujar abahnya, napa ikam ulah di punduk, Nak? Maka kada bisa jua baca kitab. Ulun, Bah ai, jar, di punduk itu bukan mendalami kitab, tapi belajar masalah bab patri mampatri. Jadi bila ada panci bucur ulun tampal, bila ada drum bucur ulun tampal, ada kuantan bucur ditampal. Urang tukang tampal burit kuantan. Sarik abahnya, kanapa, jar abahnya, maka masuk punduk kaluar jadi tukang patri? Ujar nineknya, kada usah disariki anakmu, kaina ada haja tu manfaatnya, berkah munduk tu ada haja manfaatnya. Walaupun pembabal nang ngaran suah munduk lain awan kada. Ranai ai abahnya. Sakalinya disuruh nang katiga pulang baca kitab, kada bisa jua. Ujar nang abah, napa ikam ulah di punduk? Ulun, Bah ai, jar, di punduk tu belajar timbak manimbak. Nah, jar abahnya, handak jadi pemain Arjuna saku ngini, maka timbak manimbak di punduk. Marah haja nineknya, liatakan haja, ada haja tu manfaatnya. Nang terakhir, jar abahnya, ikam harapan abah terakhir nang bungsu nah, ikam harus bisa baca kitab. Sakalinya kada bisa jua. Ujar nang abah, napa ikam ulah di punduk? Ulun, Bah ai, jar, di punduk belajar ilmu tarabang. Nah, jar abahnya, handak jadi pemain Mak Lampir saku ngini. Bisa tarabang. Sakalinya tahun baganti tahun, rupanya ada raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita. Lawas sudah mencari kada dapat di mana anak gadisnya hilang. Lalu raja membuat sayumbara. Siapa yang mendapatkan, kalau inya bujangan dijadikan minantu dan dikasih hadiah istana sabiji. Ujar nang baampat baading barunding, kayapa pang, jar, mun kita umpat sayumbara malaran ai dapat istana sabuah, kita kan urang susah. Ujar nang abang, ding, kita sadar diri lah. Kita ni kan urang tamatan pesantren, mana bisa batarung di luar sana. Ujar nang ading, abang kan mbah dukun. Nah. Coba pang didukuni di mana anak raja tuh. Ambil baskom, isii banyu, andaki tujuh rupa bunga, dibacakan mantra kaluku ada ha. Hiih jua lih, jar abangnya, aku kan dukun. Ambilakan baskom, baca mantra, puh, tiup, maungkung anak raja. Di dalam baskom, dalam bayangan, di sebuah pohon dibawa burung garuda. Tapi di sebuah pulau harus baparahu, harus pakai jungkung, harus pakai kalutuk ke situ. Han, jar abangnya, kayapa kita? Kita kan urang susah, manyua kalutuk kita kada baduit. Gampang, jar nang ading, kita mainjam jungkung urang haja. Mun jungkung kada bayar, mainjam haja. Lalu baampat baading bakayuh jungkung manuju pulau. Sakalinya sampai di tangah laut, sakalinya bucur jungkungnya. Nah ham, jar nang abang, mati kita mati, karam jungkung. Ujar nang ading, tenang, ulun kan tukang patri. Ditampalnya jungkung, selamat ke seberang. Sudah sampai di seberang, berunding pulang baampat baading. Kaya apa kita maambil anak raja nang di atas pohon, nang dibawa burung garuda? Amun kita naiki bagarak, tarabangnya. Jar nang ading, gampang, ulun kan tukang panah. Panah haja burung garuda tu. Begitu dipanah, mesti lapas anak raja. Ujar nang abang, kalau anak raja lapas gugur, bisa jadi tapai. Ujar nang ading, dasar khawatir. Abang tinggal panah burung garuda, kena ulun tarabang manyambut. Begitu dipanah, gugur anak raja, terbanglah ading nang paling bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak nang paling bungsu. Bulik mahadap raja, bingung, siapa yang mangawini? Ujar abangnya, aku yang mangawini. Kenapa? Aku dukun. Mun kada kudukuni, mana tahu kandakannya. Ujar nang ading, nda bisa. Mun kada kutampal perahu, mau apa kita? Matian. Jar nang ading, mun kada kutimbak burung garuda, kada melepas. Ujar nang bungsu, mun kada kusambut, jadi tampuyak itu anak raja. Lalu siapa yang mangawini? Ujar abangnya, kaini haja, kita musyawarah baasa. Aku batakun, jar nang ading, jar abang, ikam ding bisa tarabang, dulu munduk siapa ngirimi duit? Abah. Ikam ding bisa manimbak burung garuda tu siapa nyulungi duit? Abah. Kaina hulo, kaina hulo. Ikam pang ding bisa manampal parahu siapa nyulungi duit? Abah. Abang pang jadi dukun siapa nyulungi duit? Abah. Mun kaitu sepakat haja kita, anak raja ni julung ka abah haja. Abahnya lawas duda sudah. Alhamdulillah, jar abahnya, ini pang manfaatnya rupanya. Ternyata mamundukakan anak, mamasukakan anak ke majelis, manfaatnya dunia dan akhirat. Maka jangan bosan kita hadir di majelis ilmu bersama orang-orang soleh, bersama guru kita. Karena itu adalah jalan menuju surga. Syuting lagi, nya lima, tiga ulun tinggal. Nah, episode berikutnya. Yang kedua, amun handak selamat wal ibadatu, hidup harus baibadah. Makanya orang-orang hebat tu baibadahnya mesra. Kalau Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu baibadah malam selama 40 tahun, wudu isya sampai ke subuh kada batal. Mun kita bisa ai isya sampai subuh kada batal, tapi isyanya jam 3.30 subuh. Tarik subuh jam 4.30 bisa ai. Mun jam 8 sembahyang isyanya dada harapan kita. Apalagi kebanyakan makan hubi, dada harapan, angin lapas tarus. Karena kita banyak makan, sidin kada batal wudu. Apa gawi sidin? Baibadah malam, setiap malam mengkhatamkan Al-Quran. Ulun masih tetamu lagi yang setiap malam mengkhatamkan Al-Quran kemarin di Banten, daerah Tangerang kah, Abuya Mbah Dimyati Al-Hafiz. Setiap malam sidin khatam Al-Quran. Ulun ke punduk sidin, punduk sidin tu kada mau lebih 40 orang. Bila labih ada nang ampih, kada mau kurang, bila kurang ada nang masuk. Sidin kada pakai lampu, kada. Sidin lampu lentera. Pakai meja, kadudukan sidin kulit kambing. Hafal Al-Quran. Urang minta air ditiup sidin cuman fuh. Tarang hati urang. Saurang tapirut-pirut babacaan muntung. Fuh, tambah bungul anak urang. Mun kada belangganan Al-Quran. Orang belangganan Al-Quran itu makanya nang tadi banyu dibacakan Al-Quran, yakin haja tu. Ya, inya hembusan Al-Quran itu membawa barakah. Jadi ulun besalaman kuliling, urang 200 kami. Besalaman kuliling pas alhamdulillah sampai ke ulun. Sidin sudah 100 labih usia waktu itu. Besampai ke ulun besalaman, ingkuti sidin tangan, mandang sidin ke ulun, isyarat buka muntung. Ulun buka mulut, ditiup sidin, alhamdulillah dapat ketularan urang nang mengamalkan Al-Quran, urang mesra baamal ibadah. Imam Malik tuh setiap malam baibadah malam, kalau guring satumat haja. Itu pun langsung bemimpi betemu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Setiap malam mimpi Nabi. Nang kita kabila mimpi, mimpi sekali jua, bualnya setahun. Becerita terus, pada sekali jua temimpi. Nang lain mana temimpi. Kita ni beusahalah. Umur 40 tahun pernah temimpi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kita temimpi Nabi ada punya keistimewaan, berdoa ai banyak-banyak, baca selawat, jaga hati. Insya Allah mudah-mudahan diizinkan Allah bisa bertemu Nabi dalam mimpi. Ini setiap malam bermimpi Rasulillah. Bukan ngalang-ngalang. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan bekeramat. Mun kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan, tapi bagus jua karena mimpi kada karuan. Malam tadi temimpi disasah anjing. Kalau isuk jadi kenyataan, kamana kita bukah? Dua kali tajuramba, putus tali capal. Untung mimpi haja. Kadang kita ni mimpi bawa musibah. Malam tadi temimpi melihat buhaya timbul tinggalam, timbul tinggalam. Sakalinya isuk kendaraan diambil dialir. 6 bulan nunggak kada bayar ambilnya. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang mimpi dicutang-cutang musim nomor buntot, memasang nomor purkas, judi online. Kata nang kiai dari Jawa Timur kemarin, kadang anak ja malam disuruh guringan, subuh dibangunakan, bukan disuruh sembahyang. Takuni mimpi. Mimpi apa tadi malam, Nak? Ujar nang anak, melihat warik, Bah ai. Kamana bukah? Ulun sasah, Bah ai. Kamana inya bukah? Naik sepida, Bah ai. Berapa ikung wariknya? Seikung, Bah ai. Mun kaya itu, jar abahnya, aku pasang dua. Sepida angka 8, warik angka 1. Mun digandingakan kan 18 atau 81. Supaya jangan malisit, ku pasang dua haja, jar sidin. Ujar nang anak, kaina hulu, Bah ai. Kanapa? Ujar nang abah. Karena warik tu anih, Bah ai, jar. Kenapa maka aneh, jar abahnya? Warik tu, jar Bah ai, awaknya warik, tapi muhanya agak mirip abah, jar. Mimpi kada senonoh lalu. Kalau sidin mimpi malam siang jadi kenyataan, kenapa? Karena mesra baamal ibadah. Imam Abu Hanifah tu setiap malam baibadah dan jangan, dak mau bercakap kecuali dalam keadaan berwudu. Kalau Imam Syafi'i itu malam dibagi tiga, sepertiga malam memikirkan ilmu, sepertiga malam hagin ibadah, sepertiga malam hagin yang lainnya. Maka beliau pernah dengan Imam Ahmad bin Hambal, dengan Imam Yahya, satu rumah, sidin memperhatikan nang bedua nih. Imam Ahmad bin Hambal dari Isya sampai azan subuh sembahyang pang gawian. Kalau Imam Yahya ni berebah putar kanan, putar kiri, putar kanan, putar kiri. Sudah imbah sembahyang subuh ditanya oleh Imam Syafi'i, "Hai Imam Ahmad bin Hambal, napa ikam gawi malam tadi? Bediri, beduduk, bediri, beduduk, sembahyang, apa nang kau dapatkan?" Ujar Imam Ahmad bin Hambal, "Ulun mengkhatamkan Al-Quran dalam sembahyang satu kali." Ujar Imam Syafi'i, "Ikam pang Imam Yahya, napa ikam ulah? Putar kanan, putar kiri, gelisah." "Aku," jar sidin, "mentashih hadis 200 selesai. Mana hadis sahih, mana nang daif." "Mun kaitu," jar Imam Ahmad bin Hambal, "pian pang guru," ni Imam Syafi'i gurunya Imam Ahmad bin Hambal, "berarti pian kada guring jua malam tadi, berebah haja berenai nih. Dikira guring padahal kada, apa pian ulah?" "Ulun," jar Imam Syafi'i, "malam tadi menyelesaikan hukum nang haram nang halal, 200 hukum mengambil dari Al-Quran." Imam Syafi'i itu kalau sidin betengkuluk, 5 menit cuman sebigian Quran tu kelihatan. Hah, mun kita betengkuluk sebigian rumah kelihatan, beres habis gin kelihatan, hah, kucing maungkung gin kelihatan. Mun nah Imam Syafi'i Al-Quran kelihatan, cerdasnya luar biasa. Tapi cerdas sidin. Mun kita ni kada cerdas, mun kita ni teka-teki aja kada cerdas. Hah, ibu-ibu coba cerdas lah. Kenapa sapi maka beliuran? Heh, kada dapat. Sapi itu kan beliuran. Kenapa maka sapi beliuran? Kebanyakan makan rumput? Kada. Karena sapi kada bisa beludah. Mun sapi itu bisa beludah, kaya pang beliuran? Heh, kada dapat kan, kada cerdas kita kan? Kenapa nyamuk setiap handak maigut nging nging? Kenapa? Heh, kada dapat. Heh. Karena nyamuk maisap darah. Cakanya maisap bensin, bum bum. Ya, bum bum. Kan bujur kan? Kada cerdas kita. Kalau Imam Syafi'i itu cerdasnya luar biasa, tidak ada yang didengar kecuali beliau hafal. Beliau mesra baamal ibadah. Maka mun kita handak selamat, harus senang dengan amal ibadah dan senang dengan orang ahli ibadah, sehingga mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Adapun yang ketiga, warizqu minal halal, yang keempat, wassabru ala syiddah, yang kelima, wasyukru ala nikmah, akan disambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.